mine. On, on ja lähed. Väga ilusad startid on. Suurepärase starti saab tõepoolest ja 2016 aasta väljalases auto on. Nüüd tuleb muidugi hoopis vanem pill siia teie ette. Markus Matteus ja sõitis ka 278 oma Opel Omegaga välja. Nii et sama kiiruse, mille siis Taavet Hõbesalu 278 ja vaatame, kas Taavet parandab või mitte. Taavet parandab 281. Markus, kuulsid?